y Cine Club Naui, es un gusto tenerles otra vez aquí en esta cuarta entrega de este programa que Flaxo da a su comunidad, que se llama Jazz y Poesía. Esto es un lugar donde todos los poetas tendrán su espacio. Tuvieron ya los jóvenes, ahora estamos con realmente un poeta muy renombrado como es Simón Zavala, y en la música ya un poco acostumbrados a nuestro querido Nico Pachano, un virtuoso realmente en la música. Esta noche es un gusto para Flaxo y Cine Club Naui presentar al poeta Simón Zavala. Eres un poeta, ensayista y jurista. Consta en antologías importantes de Ecuador y en múltiples publicaciones antológicas de América Latina y Europa. Ha sido premiado nacional e internacionalmente. Sus libros se han publicado en Ecuador, Perú, Uruguay, Estados Unidos y Argentina. Casi toda su obra poética ha sido traducida al inglés y algunos de sus poemas han sido traducidos al francés, portugués, alemán, hebreo y árabe. Ha participado en múltiples encuentros de escritores en América Latina y Europa. Algunos de sus poemas han sido musicalizados por los artistas chilenos Jorge Aravena y Mario Baeza y el uruguayo Leonardo Figuera. Su obra poética ha sido comentada favorablemente por estudiosos de la literatura ecuatoriana y extranjera. Es un gusto tenerle aquí a Simón. Saludemos con el artista, no sabía que era el hijo de mi amigo Simón Pachano. Bueno, Paulino Camacho, que es el artífice de todas estas actividades que la Flaxo viene haciendo en el campo literario y artístico. Muchas de las expresiones del arte se dan aquí permanentemente y yo creo que eso es muy importante para la cultura de nuestro país. Le agradezco mucho, Paulino, por la invitación, y en ti agradezco a los directivos de la Flaxo y en especial a mi querido amigo, el doctor Juan Ponce. Yo he preparado algunos textos que tienen que ver más o menos con una especie de recorrido de mi poética, porque creo que es a través de un acto como este que uno puede de alguna manera llegar a quienes en un momento dado escuchan un recital poético. A veces cuando uno participa con 2 o 3 o 4 contertulios, la verdad es que el tiempo es muy limitado y uno tiene 5 o 6 minutos y la verdad es que nunca puede llegar en ese tiempo con la poesía a los lectores y a quienes escuchan ese recital. Y eso no solamente ocurre aquí, ocurre en diferentes países del mundo, porque obviamente pues, un recital no puede tener mucho tiempo y cuando hay 3, 4, 5, 6, a veces 8 participantes, a veces el público se cansa un poco. Me ha tocado participar en recitales internacionales en donde hay rondas de 10, 15 poetas, y entonces apenas uno puede decir en 1 minuto, 1 minuto y medio o máximo 2 minutos un texto, y naturalmente pues en ningún momento uno puede reflejar lo que piensa a través de su poesía, y el público a su vez no tiene la posibilidad de hacerse una idea real, cabal, de la poesía de un autor. Solo quiero pedirles un favor, por supuesto, si es que algún aplauso me merezco, más por la educación de todos ustedes que por la poesía, les voy a rogar que sea al último, por favor.
Entonces voy a empezar por el último. Este texto se titula Contienda del Amador y la Grafía. Un día tan lejano que casi es ya irrecordable, alguien con un vuelo indescriptible de imaginación y con presentimiento inventó su nombre. No tuvo que apropiarse de nada, ni fue sumiso ante el azar, ni ante el designio, ni cayó por su culpa en ninguna sospecha de presagios y signos. Y ella, materia inerte en ese instante de luz etérea, se levantó con todos sus sentidos, con una certidumbre de júbilo y de anunciamiento, indócil y libertaria, y tierna como un beso, ávida de confesiones, preñada de múltiples memorias. Vi su vida profunda, cuánto tardé, mudo y perplejo, en comprender que ella era el asombro que no quería aceptar y que su nombre estaba pegado a mí como mi sombra. Me inventé una montaña y un sueño y un silencio largo para pensar cómo debía responder ante el brillo de su eterna elocuencia, y no encontré respuesta. Encontré su equilibrio, su pausa, su secreto misterio, su escondida presencia. La presentí una noche, jadeante y moribunda, en los labios de un traidor que había decidido suicidarse porque ella nunca lo perdonó. La vi una vez, huérfana de ternuras pero valiente, como pensando en todas las posibilidades de su muerte. La reconocí una mañana de frío, en las musitaciones temblorosas de un mendigo, a quien Dios le había cerrado duramente la puerta. Y otro día la oí, en el último aliento de un condenado a muerte que gritó: libertad, libertad para mi pueblo, a pocos segundos de su ejecución en una silla eléctrica, abominando la abyección de sus subyugadores y su democracia de oropel. Entonces empecé a amarla, porque sentí que en sus entrañas estaba la verdad que hacía que su muerte sea imposible. Sentí que me llamó y puse a un lado mi sombra y esperé una nueva llamada. Era un crepúsculo en el muelle de Puerto Bolívar, al sur de mi país, junto al mar, del cual ya había aprendido sus ecos submarinos y el ruido de su oleaje. La noche levitó y se encendieron extrañas confidencias, y el mar rugía y yo temblaba como un ángel abandonado y sin recuerdos, como un ángel huérfano y adolorido, forzado al autoexilio, deshabitado y ausente. Y ella llegó allí. Estaba llena de presagios y de hondos significados. Un vino inmóvil, casi agrio por el tiempo de abandono, compañero de exaltaciones y de excesos, se encumbró con furor, viéndola poseerme. Vive, me dijo, ahora que has comprendido la metafísica del momento. Vive, me volvió a decir, no importa que me sientas ahora como una tibia certeza. Mañana podrás volver al encanto de mi música. Bébeme ahora como otro vino y guárdame para siempre en tu memoria. En el muelle de Puerto Bolívar, pocos años después, oí gritar mi nombre y presentí su luz de eternidad, el frenesí de su grafía, el verso que brotaba de su sutil sonido como una anémoda sugestiva
que resplandece en la oscuridad de una noche desierta, cubierta por una terrible neblina. Ella me miró, nos miramos, me desafió delirante y presentí su luz de eternidad, el frenesí de su grafía, el verso que brotaba de su sutil sonido, como una anémona sugestiva que resplandece en la oscuridad de una noche desierta, cubierta por una terrible neblina. Ella me miró, nos miramos, me desafió delirante con todas las huellas que traía de tantos territorios lejanos y de lenguas extrañas, y sus ojos hundidos, como mirando desde otro infinito, tenían una expresión de asombro y de misterio frente a mí, que la observaba clavado como un espantapájaros inmóvil y en cautiverio. Vi en su mirada un poco de eternidad y un silencio de espera inenarrable. Era la misma de aquel día, vaciada en otro día y en otro tiempo, y en un nuevo alfabeto, como un relámpago que retorna de una llaga querida y busca su primigenia forma. Sentí el asedio sin defenderme y volvió a poseerme. Ya no era ni una pesadilla ni un recuerdo, era un urgente milagro con voz y páginas y momentos de lucidez. Canta, dijo, celebra este momento, deja el abismo para otras precipitaciones, asume esta inevitable realidad, esta evidencia. Fui el sobreviviente, no el último, el de después de miles de sobrevivientes que aprendieron primero. Sentí aún el vaivén de su respiración acompasada, su hueso vivo balanceándose imperceptible en el insomnio que me sobrecogía, y me observé en mi propio estupor, como un ciego que busca el cosmos con manos desaforadas, queriendo asirse al póstigo del muelle para no descender al fondo de la angustia. Bajo la tenue luz de la madrugada, ritual y deslumbrante, trajo el amor del alba y una nostalgia anticipada. No fue un azar su aroma, ni su sinfonía clarividente. Estaba allí como un símbolo, con toda su oceánica escritura, con su simiente de abecedario eterno. Volví a ella, ahora sí desposeído, listo para enfrentarme a su verdad, a su frase templada como el acero de la espada del verdugo, a su origen de obsidiana, a su verbo de espondilus. La palpé en el más absoluto silencio, era irreverente y única, y sentí su derrota y su victoria como dos fuegos vivos buscándose, sorprendidos para encender mi vida. Junté con músicas milenarias sus primeras preguntas. De esa agua bebí desafinado y casi desconocido de mí mismo. Escuché delirando su eco expulsado del paraíso, su tenue murmuración en mi oído, su verso tembloroso. No había su mirada ya, ni tampoco su olvido. Me pareció que una vieja quena tocaba una triste sinfonía para otro ángel de turno y otra inevitable contienda. Solo, resucitado y solo, miré hacia la línea irreal del horizonte. El mar estaba ahí como un envejecido y turbulento pasado. Vi tantas vidas proscritas deambular sin ninguna caricia, fantasmas ignorados por su propia soberbia, desconocidos seres con su derrota a cuestas. Cerré mis ojos frente al sol y pródigo de una nueva materia dije, hay que perseverar para encontrar sus huellas y aprenderlas.
Fue cuando leí su alma en un papiro de siglos y vi su indoblegable historia. En su lengua sencilla me habló desde esa estancia. A orillas de la mañana vi perderse los huidizos astros y los últimos mástiles de los navíos soñolientos. Húmedo de estupor, alcé la frente. Ella estaba tranquila como una madre que hilvanaba acentos para nuevos destinos y distancias. Me miró traspasando mi mente, erguida, sin angustias, midiéndome la soledad. Yo era un pedernal que desde el mar la llamaba pidiéndole que no me deje transido de una nueva ansiedad, la de sus significantes y metafóricas germinaciones. Guardé el laúd y sus rumores que también la esperaban. En las pupilas volví a guardar sus vuelos milenarios y fue el amado, el ungido de su corazón, el embriagado de sus consonantes, el que guarda sus letras en un nuevo papiro. Hoy escribo tu nombre y te pronuncio con el más profundo respeto. Palabra, cuánto me has dado de ti. Ardo en la vendimia de tu fuego. Ahora en ti me siento vivo, en tu solemne comarca de vino de alquimista que tañe la poesía. En nuestro destino invisible, el tiempo se vuelve proclive para soñar el pensamiento y no queda una hora crucial para el abandono y la derrota. Contra la palabra que he amado desde cuando era niño, yo no puedo ceder. Esa es mi íntima victoria. La palabra también es mi patria. Extranjero en el paraíso, he visto con ojos desmesurados los restos de tantas palabras, palabras llenas de neón que venden todo, inclusive la sensibilidad y el destino. Uno queda reducido a ser un musgo en medio de tanta cromática anárquica y relampagueante, como un esclavo queriendo descifrar el maleficio que lo degolla. El cuervo de Poe, encandilando mi corazón, hunde su pico afilado. No hay una superficie y uno no sabe qué víspera le cae sobre la vida, qué violento arrebato le rompe la ternura, el atavío, la urdimbre del cerebro. Me siento como un demente cuerdo que quiere salir a rajatabla del orificio que me hunde en un sombrío estigma, que quiere echar sus palabras en desuso, vomitarlas como heces de algún ladrido amargo. El smog va poco a poco ennegreciendo el pedazo de sueño que todavía me queda. Dulce me afano por desnudar mi encrucijada, mi torpe anatomía astrológica pendiente de la suerte, el calor de mi luz dentro de tanta luz de oropel. La vida se me enerva con todos sus cuchillos. La herida solo transcurre. Digo, ¿dónde está esa palabra presagio, cómplice de mis instintos? ¿En qué cansada pesadilla la abandoné para que nunca lea ni observe mi epitafio? Para que ya no sienta el rumor caudaloso de mi voz interior, desgastándose, desgarrándose entre las navajas lumínicas de las malolientes y grises avenidas, de esos zócalos de muñones que se llaman ciudades. Ahora me detengo,
Quiero estar seguro de esta nueva despedida pálida y soterrada. Como un búho aterrado miro esas enredaderas de colores, esos destellos rojos, azules, verdes, amarillos, violetas, que brillan como afilados dientes intermitentes. Todo es un laberinto, un bullir erizado de látigos que envuelve el cuerpo de la marejada humana, con miles de tentáculos en el escalofrío anónimo. Sé que las palabras verdaderas tienen distintos tiempos, variados alfabetos, sílabas elocuentes, y que nunca se extraviarán. Y sé que ningún cadáver absurdo las lleva con su muerte anodina. Esas palabras viven, sudan como su dueño, laten, se excitan, son vestigios eternos, son para siempre profecías pendientes, videncias. Rompo este garfio hosco que me ha tenido atenazado al zoológico de cristal y escribo este memorial limpio, casi nostálgico, estúpidamente necrológico, seguro de que soy, aún después de este estremecimiento. Pasajero del tiempo, el olvido es remordimiento que respira ávido en la vigilia del destierro, en que uno nace y vive desde siempre como huésped castrado. El tiempo acicatea su impávida resina, mientras uno precipita el salmo que padece en la hoguera de los pasos sitiados, en los presentimientos que caen como indulgentes cántaros. El olvido está en la telaraña de la mente, queriendo asirse tenaz al artificio de su hipócrita entraña para omitirnos. El tiempo lo incuba en la esfinge de mi obsesiva muerte, como si fuera el epitafio de un incesante fantasma que aún apaciento, de un maniquí vagabundo que ha asesinado con deleite a su ángel de la guarda. El olvido soy yo, agorero de mala arcilla, estertor de otra cepa. El olvido soy yo, espectro lúcido, arqueólogo de mi empalado cerebro, de mi saboreada vigilia. El olvido soy yo, deshaciéndome de mis estratagemas, de mis abdicaciones, tratando de huir del discernimiento y sus cómplices razones que perduran como instantes eternos clavados en medio de la blasfemia. No hay lugar para volver a esa escenografía, ni tengo quien me espere en esta resaca. Siento mis huellas deshilachando ayeres recordados, evanescencia de sueños inconclusos, cuerpos en vilo mutándose en mis deslumbramientos, jeroglíficos de alguna verdad lejana que carcome con sus admoniciones desde una estancia propicia para la nueva muerte que se deslíe tensa en la evidencia. El tiempo cumple con empujarme. El olvido es un oficio de zombi, un ojo que está dormido mirando entreabierto para matar sin misericordia al antiguo viajero, al caminante imposible que soñó su pasado. El olvido es nostalgia del sueño vencido en la memoria. Bitácora del pensamiento. En esta hora nómada y medrosa,
de premuras entumecidas y vocablos gastados. La vida es un destello en coma buceando en la resurrección, un dogal apretando la pesadumbre del transeúnte que soy, en este rencor extraño donde el perdón no existe. Me compadezco por esta incomprensible camisa de fuerza que me oprime. Busco un poema iluminado y tiemblo como un obsesivo tambor tocado por manos milenarias. La savia que me ancla al árbol del asombro, el pulso que me empuja como un eterno vicio renacido. Rostros vetustos, abandonados a su suerte, se alzan hacia la bóveda celeste. En claro oscuro se pasan escarbando el zodíaco, el ciclo del océano sideral, la procesión de sórdidos abismos, hora de la trinchera, de la travesía, del muerto ahorcado con su cordón umbilical, osamenta perpetua de su evidencia anónima y su espanto, fugitivo presente de su odio interior y de los verbos elementales cerebralmente desconsolados. Levanto entonces mi corazón, extinto como estoy, casi congoja, ciego de iniquidades, vivo de tantas agonías, presentido probado de una tiniebla propia. Me aferro al torpe lazarillo que da vueltas en la perplejidad de mi presagio. Siento el moho de los barrotes, palpo la fragilidad de la visión. ¿Dónde está mi libertad? Mi materia de conjunción de siglos. Pregunto con temor, ¿dónde se escribe mi terrenal presencia? ¿En qué orilla mis sienes saltan con ímpetu, queriendo adivinar la nueva ubre que debe amamantarme? El silencio es una despiadada respuesta que burla mi retórica. No me engaño, cada espectro en su sitio, en su tumba. Me lanzo al vacío implacable que vive en mi sospecha, al oscuro rincón de mi geología absurda, y escupo el signo podrido de este momento, tratando de comprender en vano su alucinada hecatombe. Certidumbre de la memoria. Lleva la tierra en sus entrañas el misterio de la vida, el designio de la contienda. El ojo de la verdad cruza sereno por los distintos evangelios, por el ser oscuro que tiene que aprender en el trayecto de su lento exterminio. Mi metafísica del desamparo me invade como preciso aguijón. Siento que voy impulsado más allá de las fechas y calendarios, y eso no es suficiente. Terquedad y estertor que han de sobrevivirme. Me interrogo, ¿en dónde están encadenadas mis venturas? Abro con mi energía surcos siderales, porque sé que no soy una vértebra real de la geología del universo, y no un extranjero de algún lugar remoto, ni un falso Dios metido en la mentira. El remolino que en mí se agita es el despropósito humano de creer ilusamente en la libertad. Es la lengua brutal de la reminiscencia que se esparce en mi empeño. El albedrío, la teoría de la relatividad viajando a su presente. Crece en mis ánimos dentro de mí exacta estatura planetaria. En el ser está la savia espontánea que se reparte en cada cromosoma. Pienso que es la aurora de una naciente hoguera. Vuelvo a ser una humilde biografía que se erige como una flor de azúcar en el granito tenso. El pasado ha quedado tras la lápida inerte. Aquí yace, dice,
un hombre que vivió en la telaraña de la temporalidad y no cayó jamás. Mis sones son un racimo de verbos incontables. Me bebo al fin y sin recelo mi convicción lívida y estremecida, mi alegría sedienta por el añejo vino de ayer, que ahora es una cicatriz. Espero la señal. Elegía para la tierra profunda. Caes en mí como una intempestad. Elegía para la tierra profunda. Caes en mí como una intempestiva clave del renacer del arrecife y su clamor sonoro, de un lejano y desterrado continente de tierra que algún itinerante disipado ha olvidado, cráter de estalagmitas, nieve jamás hollada, el paisaje ultimado a dentellada se queda en el ojo del ciego que se ha vuelto demente. Hay que destruir el planeta, matar al mar, cazar a la ballena. Pobre hombre terrícola, tu desalmado impulso te empuja hacia la muerte. Mi desnudez asume el cálido calor del sol y sus destellos permanentes. Adorada mía, tierra profunda, constelación de papagayos astronautas, con la luna perenne de todas tus mareas entierro la locura. Tierra mía, hacedora de todas las cosas de la vida, alguien tiene que saludar la épica de tus pedernales. Déjame entonces que yo, humano caracol lleno de mar, te diga: bebo de ti la eternidad y existo. Sinfonía terrícola. El haz voluptuoso de tu alegría es la lumbre de un comienzo entreabriéndose en medio de la penumbra astral. Es la vendimia de una nueva fantasía en celo para el gozo de las resurrecciones. En el imán de tu mirada, mujer de Andrómeda, se encuentra todo el universo, la atmósfera de otro cielo infinito que guarda otro planeta Tierra, otros árboles vivos que tiemblan con la vida, otros ríos de plata besando su corteza. Después del rostro de los años, hay otros rostros que nos miran desde el poblado espacio. El Big Bang conoce nuestro frágil instinto. Los mares esconden abecedarios ignorados, islas remotas, montañas subterráneas, algas fosforescentes. Solo el hombre es feroz, solo el hombre, acurrucado en su odio, su horror muerde el ansia de su muerte. Cada gesto de amor en la naturaleza es una cópula que se brinda para construir otro suelo, un ostracismo menos. Uno debe volver al vientre de su incendio, al rastro de utopía que se perdió en otro éxtasis. El abedul presagia la visión de lo eterno que hay que recorrer todavía. El mar vence los límites terráqueos, lanza diluvios, bosques lácteos, gaviotas transparentes. La tierra madre eterna siempre nos espera con sus dulces grietas abiertas para vencer
nuestra porfiada derrota. Daguerrotipo. El pensamiento es una obstinada brújula que empuja hacia la eternidad. Duele la voz por el júbilo de darle olor a la palabra. Pasa el hombre irreverente con su verbo por los tiempos de los tiempos. Transpira su ansiedad en los misterios que su imaginación le insufla. Vuelve sobre los húmedos vestigios, sobre la sangre que todavía late entre sus huesos dolorosos. Levanta su garganta, ebria de furias y desgarramientos. Se encabritan todos sus sentidos. Una vieja sílaba se convulsiona como un pez sobre la cresta de una ola de obsidiana. El viaje inevitable transita por la cosmogonía. Con hambre de saber, se devora el tono pensativo del creador. Agoniza la frase y brota otra y otra. Un viejo jazz despierta entre las hojas de un libro. El recuerdo espera tranquilo su tributo de muerte entre ayes metálicos. Los ojos exiliados hurgan en el maldito discurrir semántico. ¿Dónde está la iluminación de la palabra? ¿Dónde está la revolución de esta edad que no puede aceptar pasivamente las cosas? ¿Dónde está el cataclismo de la memoria que debe conmovernos? La palabra se eleva, saca sus dientes con ira, se subleva y brota la poesía con sus ángeles y demonios a cuestas. Espejo. Sé que nunca he estado aquí, di que nunca he llegado. El rostro de este muelle ha mirado mi vida con compasión. Detrás de esta marea hay reposadas playas donde anclar. Navío tras navío he crecido entre puertos sintiendo las ausencias. Náufrago empecinado de tantas travesías, he vuelto a revivir, he vuelto a ser silueta, sangre y epidermis. Bebo una cerveza frente al muelle, bebo otras. Me caen las nostalgias de una mujer durmiéndose en mi pecho. ¿De qué color es su piel?, dice mi insomnio. ¿Dónde está su pequeño volcán para hundirle mi fuego? Las vidas que atravesé saltan cruzando el tiempo. Otra memoria nace entre las arrugas de la vida. La ciudad comienza a despertarse de su sopor de madrugada. La calle es una larguísima cadena de recuerdos e ideas. Trastabillan mis huesos. Miro a la muerte en medio de la niebla y siento que en mí se revelan todos mis cadáveres que están todavía con su sangre tibia. Me levanto de esta nueva caída y veo que nadie habita esta desconsolada vía, que no existe este puerto ni este muelle y que yo aún agonizo en otro tiempo. Contienda con el hacedor. El tiempo clava en los hombres horas de asombro para que su derrumbada humanidad vuelva a ser el vuelo que crezca por sobre los imposibles. El tiempo clava en los hombres profundas pesadillas, puertas por todos los lados,
palabras retorcidas y gestos desmesurados, derrotas deshojándose en margaritas esqueléticas, para que nunca piensen que hay algo inexpugnable, nada misterioso aunque no lo veamos, nada escondido para los ojos que hurgan más allá de la mente. El tiempo clava en los hombres el odio y el amor como un racimo de uvas incontables, para que amen hasta su saciedad si es preciso, y para los que tengan hambre de odiar, vivan en su gula y mueran en ella podridos de tanto odio, para que el que tenga deseos de vivir sepa hasta la eternidad que el amor es un supremo lenguaje, y sepa dónde está la esencia y la arcilla y la sangre y el aliento de una nueva materia, negando su memoria en una caravana de hechos consumados y de pasos endebles. El tiempo clava en los hombres el monstruo de la guerra, su esperpéntico vicio, para que aprenda con sutileza a estrangular su cuello, para que sienta anticipadamente que será estéril su victoria y todo lo que usurpe, su ambición desmedida de poder, el inventario y el coste de aquellos que hizo matar con su seca garganta, para que sepa que nunca dejará de ser un gusano muriéndose de miedo en la más helada soledad. El tiempo clava en los hombres el frío de la cuchilla y el silencio del pedernal, para que su corazón sea un foso negro consagrado al absurdo de tirar todo lo humano al tacho de basura, un témpano de sombra donde todo lo que se mire quede convertido en asco, un glacial esculpido por la maldad para nunca sonreír. El tiempo también clava en los hombres el calor de la cópula, para que los que no existan en su derecho a vivir vivan por encima del párpado que los niega, del ojo ensoberbecido que antes de nacer quiere ponerle cadenas a su alegría. El tiempo clava en los hombres todas las desnudeces, para que siempre indague por su principio, por el seno que ebrio bebió cuando abrió por primera vez su mirada, por los harapos de la ciudad que dejó en el acto de velado, por el ruido del hacha que cortó su cordón umbilical, asido angustiosamente a la oquedad, por el húmedo nombre que como un pájaro muerto le cayó sobre su cuerpo usado. El tiempo sabe que pese a esta metafísica simple de guarismos roídos, hay que introducirle a la vida un río de hombres para que no envejezca. Vida más allá de la muerte. Siempre la muerte acecha. Con su boca abismal está lista para el hachazo, para el golpe certero que debe enmudecernos. Siempre está atenta para robarnos en el primer descuido, en el primer temor, en la primera desmesura, la luz que nos empuja, la marejada vital que nos irrumpe, el hálito que impulsa nuestra palabra como un golpe de tambor sonoro y conmovido. Siempre está a nuestro lado, fría y astuta, húmeda y obsesionada con nuestro calor, queriendo deslumbrarnos desde su desnudez, desde el cadáver de su beso, tratando de inmovilizarnos con su excitación, sexo imperceptible, senos transparentes, con su oculto lenguaje,
donde un ángel letal alza su espada de terror para decapitarnos, siempre queriendo aprisionarnos en su insinuación, en su propósito de hacernos piedra, polvo en olvido, deseo y laberinto de ojos inmóviles, verdad de su primigenio vientre. Siempre la muerte acecha, fascinada frente al mortal se lame su abstinencia, repta bajo las pisadas del cuello que ha resuelto apretar, no tiene prisa, espera, se sabe indestructible, sin embargo no nos puede vencer. En el momento de su abrazo conmovedor, de la asfixia que comienza a triturar nuestros sentidos, los silencios se abren, insurgen bravas las palabras y la voz se desata como un vendaval de sangre invulnerable y vuelve la vida a crecer sobre la eternidad, sobre la muerte que queda en su despecho como una sombra herrumbrosa, irrisible. Hace pocos días se organizó un encuentro de escritores para honrar la memoria de un escritor joven que desapareció hace algunos años. Creo que son ya 20 años o 21 años. Marta, ¿cuántos años son? 23 años. Se trataba y se trata de Gustavo Garzón. Él era un joven escritor al cual el poder lo desapareció. Anteriormente estuvo detenido, fue sometido a muchísimas torturas, pero su palabra de escritor, su convicción ideológica, lo hicieron levantarse de todo ese dolor profundo al que fue sometido y volver a las letras, volver a su literatura. Realmente era un joven escritor de muchísimo talento. Yo creo que en esos momentos estábamos en la presencia de uno de los grandes valores de la literatura ecuatoriana. Yo, en homenaje a él, y porque no pude desgraciadamente estar en este encuentro para también desde mi modesta palabra honrar esa memoria, honrar esa amistad con él, porque pese a la diferencia de edad entre él y yo, hicimos una comunión de ideas, de pensamientos, de palabras, de literatura, y una hermandad increíble. Ahí uno comprende cómo las diferencias de edades en un momento dado se pierden a través de la solidaridad y de la amistad. En homenaje a él y ofreciéndoles las disculpas a ustedes, voy a leer este texto y perdónenme que me pare porque lo voy a hacer de esa manera, como un homenaje a él. Y por cierto, a todos los que luchan por la libertad. Se titula Las entrañas de la vida, a Gustavo Garzón desaparecido por el poder. ¿Quién los vio? ¿Con qué ojos se perdieron en las sombras de la noche? ¿En qué noche? ¿En qué día nocturno ensombrecido y negro? ¿En qué madrugada no sabida? ¿Quién escuchó sus pasos caminando insepultos en la oscuridad hacia lo desconocido, lo fuera de la imaginación, lo no narrable? ¿Quién pudo retener en sus sentidos el golpe seco de sus pies haciéndose a la tierra
cuerpo de madre eterna para no dejarse llevar, quien recogió el sonido de sus últimas sílabas, de sus alientos y vómitos aferrándose a las respiraciones atrapadas en las manos fangosas de los verdugos, quien retuvo la sal de sus ensangrentadas palabras, deshaciéndose lentamente en los nudillos de los capturadores, en la bolsa llena de excrementos que cubre sus cabezas, en el pentotal inyectado noche y día, quien supo de la locura de sus huellas digitales despanzurradas por los demonios de la tortura, por los destajeros de la muerte, por los dueños de los barrotes, para borrar todo indicio, toda caricia, toda identidad, todo nombre, quien bebió de ellos, quien los tuvo por última vez en su memoria, en su lágrima, en su recuerdo, quien los pudo mirar invisible en la lobreguez de sus encierros imposibles de encontrar, en los hilillos de luz que saltan de las cuerdas cebosas, donde por días y días yacen colgados sus pulgares, en el estallido de la picana que alucina sus genitales, sus lenguas, sus oídos, a veces en su memoria, en su lágrima, en su recuerdo, quien los pudo mirar invisible en la lobreguez de sus encierros imposibles de encontrar, en los hilillos de luz que saltan de las cuerdas cebosas, donde por días y días yacen colgados sus pulgares, en el estallido de la picana que alucina sus genitales, sus lenguas, sus oídos, sus plantas de los pies, sus gritos indoblegados, en el torrente de agua que a presión introducen en sus gargantas para que los intestinos broten por la nariz o por la boca o por el ano, en el brillo de las puntas de acero que levantan con todo el dolor del mundo las uñas de los dedos, en el pitillo que quema sus brazos, sus piernas, sus vientres y sus mejillas todavía tibias por el calor de los que deben vivir con el sacrificio de sus muertes. ¿Quién los pudo abrazar en ese último instante? ¿Quién pudo darles el último apretón de manos, la última muestra de solidaridad, el último beso? ¿Quién pudo recoger la luz de sus ideas pasando por sobre la cobardía de sus sicarios? ¿Y quién puede decirnos ahora, en esta hora fatal y amarilla, en este tiempo desgastado y de angustia, dónde están los asesinos sin rostro, los jueces sin rostro? ¿Dónde los maestros y los discípulos de la tortura escondidos bajo capuchas? ¿Dónde los enterradores anónimos y los hacedores de fosas? Los gendarmes secretos de los cementerios. ¿Dónde los jueces fabricadores de procesos falsos? ¿En qué cajón duermen esas sentencias burdas y esas condenas malditas? Nadie va a responder por el momento, ni nadie va a manifestar una sospecha, una duda, una sencilla acusación, un miserable alegato. Nadie, es verdad, por el momento nadie, pero se va acercando el día en que todos regresarán de sus exilios, de sus muertes prematuras, de sus fosas colectivas, de sus nombres anónimos, para con sus huesos altivos encontrarlos y juzgarlos con la savia fecunda de la verdad.
en homenaje a todos ustedes, porque a cada uno de ustedes que yo conozco desde hace mucho tiempo, sé que hombres y mujeres son luchadoras y luchadores por la libertad y que han entregado sus mejores esfuerzos a las causas más nobles de nuestro pueblo y yo diría de la humanidad. Este poema lo hice hace mucho tiempo. Lo hice pensando en Martin Luther King, ese extraordinario luchador, no solo por los derechos de los negros, sino por los derechos civiles de todos los seres humanos. Como todos ustedes saben, lo asesinaron, pero la lucha de él tuvo una extraordinaria simiente. No voy a referirme en general a los negros ni a los afros de cada uno de nuestros países, pero yo creo que ellos, con la vida, con el pensamiento, han entregado un aporte sustantivo a la causa de la libertad de la humanidad. Se titula Memorial Blanco para un Negro, a Martin Luther King. Por las calles grises de Memphis, todavía su verbo de libertad sigue dando pasos sin fin. Sigue yendo y viniendo junto a los cantos épicos de sus antepasados africanos, sin temer al puñal del Ku Klux Klan. Sigue pensando sin descansar que todavía hay que hacer mucho por los negros, que son menos que cualquier perro sin dueño, y por los viejos huesos blancos de los negros que orgullosos viven en su Georgia, y por los cuerpos negros de alma transparente que están enterrados en Atlanta esperando el día de la liberación, y por los niños que no pueden entrar a las escuelas, y por los padres y abuelos que no pueden entrar a las iglesias, ni a los restaurantes, ni a los buses, ni a los cementerios de los blancos. Sigue pensando en Rosa Parks, negra cocedora de ilusiones, que en Alabama se negó a ceder su asiento a un blanco por estar cansada y fue apaleada por la policía por negra y por mal educada. Sigue pensando en Patrick Carson, el niñito que fue quemado vivo por sus compañeritos, pequeños asesinos de la escuela de Montgomery por ser negro y apestoso y por haberse negado a jugar con ellos antes de su muerte, después de tantas humillaciones. Sigue pensando en su abuelo, viejo roble zulú de muchos continentes, torturado y fusilado en la guerra de secesión por negro y por esclavo. Sigue pensando sin claudicar en la piedra que casi le vuela la tapa de los sesos en Chicago cuando encabezaba una manifestación pacifista de negros que querían igualdad con los demás y un poco de paz para darle un aliento a su marginalidad. Sigue pensando en el sueño sonoro de los negros, caminando libres por las calles del mundo, sin escupitajos a su alrededor, sin odios, sin venganza. Por las calles grises de Memphis, todavía su sangre se levanta como una metáfora de calor sobre el pavimento helado y sombrío, porque su aventura no ha terminado aún, ni su sueño. Todavía resuena como un timbre de trueno apacible, su voz llena de pájaros y cicatrices en los Harlems que la vida le legó, para que él construya una nueva respiración para las ideas. Esa voz que el 28 de agosto de 1963 en Washington, D.F.,
hizo estremecer a los norteamericanos cuando con la decisión más limpia les dijo: yo tengo un sueño y de aquí en adelante los negros de este país tendrán que ser iguales a los blancos, pase lo que pase, le pese a quien le pese. Esa voz que junto con el eco de Malcolm X parió con vitalidad las voces de Stokely Carmichael, Bobby Seals, Hugh Newton y los Black Panthers. Esa voz que templaba la garganta cuando el pensamiento encendido le recordaba gráficamente lochas retorcidas y cadáveres de negros azotados, guindados en los árboles, empalados, volviendo a vivir para no morir como esclavos, para no ser moscas ante la eternidad y ante la historia. Esa voz que supo decir a grito pelado en las cárceles y los auditorios, en las plazas y los tugurios, que no se es más inteligente ni se es más ser humano por ser blanco, ni se es más infeliz por ser negro, sino que se es menos ser humano que otro, así sea uno blanco, amarillo, indio o negro. Cuando ese otro lo explota y lo domina, lo humilla o lo encarcela, lo tortura o lo mata, porque tiene el poder del dinero, el poder del capital sobre los sentimientos, el poder del poder sobre los que gobiernan. Esa voz que caía como una tierna melodía de Armstrong en los arrecifes de la injusticia, convirtiendo en orfeos todos los harapos. Por las calles grises de Memphis, su verbo sigue presente en la travesía. No ha podido matarlo el balazo que destrozó su cabeza en la cacería organizada por los acreedores del sistema. La montaña de su voz resuena en la emboscada. Martin Luther King, palabra de hombre y sabio, tu sangre crece sobre las alas marchitas de la muerte. Y voy a finalizar con este texto, pero antes de eso quiero expresarles a todos ustedes, amigas y amigas, mi gratitud profunda por haber venido a escucharme. Créanme que esta asistencia es el abrazo más cálido y tierno que recibo como ser humano y como poeta, y porque creo que la palabra, acompañada por la ternura, por la calidez de todos ustedes, cobra mucho más valor. Este es un texto que lo escribí últimamente como un homenaje a otro poeta, un poeta que fue uno de los grandes cultores de la poesía y un gestor cultural admirable. Algunos de nosotros que estamos aquí recordamos haber asistido en algunas veces a la Flor de Septiembre, ese recital nacional que organizaba Horacio desde el año 61, y al cual concurrieron todos los poetas, hombres y mujeres de este país. Luego internacionalizó el encuentro poético y a Manabí acudieron poetas de diferentes latitudes de nuestra América. Yo tuve la suerte de tener su amistad siempre y su abrazo fraterno, y en los últimos tiempos ya no solamente lo encontré en Manabí, lo encontré en otras tierras, y siempre fui a rendirle mi homenaje y mi respeto,
y a darle mi abrazo fraternal. Este texto es en su memoria y con eso finalizo, como digo, nuevamente agradeciéndoles por acompañarme en este evento. Contienda del despertar con el poeta. ¿No tuviste un poco más de tiempo, poeta, para que el vuelo sonoro de tu voz tempestuosa y recia siga moviendo los tamarindos y los algarrobos y nos sacuda con una cólera tierna el pensamiento para que no seamos testigos solamente, sino artífices de una nueva y feliz manera de imaginar el mundo? Sí, no te quedó un momento más, poeta, para que tu palabra, gaviota siempre libre, pájaro irreverente, viento indomable, encienda una vez más la madrugada en que siempre esperabas, soñando el mar, mirando lo obsesivo, la luz de un nuevo y diferente día, el tiempo claro de un futuro cercano en el que todos, los poetas, los oprimidos, los pobres, los condenados de la tierra, con fuerza inusitada, con la tuya de hermano mayor, construyamos erguidos la gran ciudad planetaria de la paz y la eterna primavera, una casa total para todas las voces y los cantos. Así decías, con un convencimiento que ya era casi un rito y un milagro metido en la memoria. Podías seguir aún, poeta, sintiendo el mar, brindándonos la mano, alzando una vez más tu verbo de prodigioso vino, tu poema, el más duro si tú quieres, el que era como un afilado puñal cortando el aire en pedacitos, el que te hacía siempre reverdecer las semillas de tu sangre, porque eras árbol fornido en la llanura y arrecife guerrero en el oleaje. Te escuchábamos con el mayor silencio, aquí y en otras patrias, para que los sones interiores de tu ser, puro y profundamente humano, lúcido en todos los laberintos de la palabra por los que uno pasa, no se nos vayan a escapar por algún intersticio no querido, por alguna costilla roída y desaprensiva. Pero los hombres no somos duraderos, Horacio, y un día cualquiera, sin pensarlo siquiera, sin avisarle a nadie, extrañamente como un ángel meditabundo y desarraigado, listo para el exilio voluntario, para el viaje ineludible, decidimos levantar el vuelo hacia otros imperceptibles universos, llevándonos a cuesta esa inmensa nostalgia de la que hemos vivido. Y cuando eso suceda, poeta, los que quedamos momentáneamente, los que hemos empezado a recoger los bártulos, las andaduras y los pasos para seguir tus huellas, los que ya vamos siendo aparición y despedida, aunque no estés sentado al lado nuestro, como el verso tutelar que siempre fuiste, estaremos otra vez embriagándonos de fe por un mundo mejor, como tú lo querías, porque ahora, poeta, tu palabra se ha vuelto inacabable en el tiempo y muerde el corazón con mucha fuerza. Muchas gracias.
Ecuador.